Tika anthu amene amapezera thandizo, odwala akabwera kumachira, moti amene akutimvera, akutionera, walimboni, odwala akabwera kumachira, mavuto osiyanasiyana amatha. Ndi anthu anayamba kumabwera pamalo pachamochuluka. Ndiye kakachisi kathu kamene kali pamenepo tinaona kuti kachepa, anthu ambiri okhala panja. Ndiye timayang'ana kuti asone ndi mvula anthu azivutika. Ndiye tinali ndi malo ena kuchileka ocheperako. Ndiye tinati, ah, bwanji tigumule kachisiyu, timange wamkulu pacha patamutamu pacha, timange wamkulu kuti aliyense azikhala mkati, anthu pasapeze kukhala kunja. Ndiye tinaona ndi mmene utumiki ukukulira ndi mmene ulili, tinaona kuti tisamange kachisi ochepa yayi, popeza ife tilibe wotithandiza kwina kulikonse. Tinagwirizana kuti bwanji tizisonkha ndalama mumuno, membala aliyense tizisonkha kuti tizimangira kachisi. Ndiye zimene tinagwirizana, aliyense anagwirizana nazo. Ndiye tinayamba kusonkha tili konkucha. Kenako tinapeza contractor, moti pano ndikunena pano contractor ali pamene pakumanga. Tinapeza contractor, contractor tinagwirizana naye zonse zofunikira, ndi tinayamba. So anatiuza contractor kuti sitingamamange muli pompano, ikhala ngozi, ifani ntchito yomanga pamauluka zisulo, pamatani, ndiye munayeneka kuti muchoke. Ndife tinaona kuti tili ndi malo amene titha kukakhalapo mwaulere, tili ndi kale. Ndiye tinagwirizana kuti ndikuchileka, ngakhale kunali kutali, koma tinaona kuti anthu mwachisomo amakwanisa mabwera. Ndiye titayamba pamene paja, tinaona kuti malo ajaso achepaso, ife anthu amabwera ndithu achepa. Ndiye tinati tionjezere molikirira kuti nanga ndi mvulaso ndi chani, kuja tapanga zomwezo kuti anthu asamakhale panja, ndiye kunonso anthu akukhala panja. Ndiye tinayamba kuonjezera kachisucha. Ndiye malo anali ochepa kuti sitikanatha kuonjezera. Ndiye tinapempha kuti ena amene atiyandikira atigulise kumalo, ndipo anatithandiza, anatigulisa. Tinamanga pamene paja, tikumakhala zinali inde tinali zina ndi zina monga ndi mpanda usanafike poti watha bwinobwino, koma kachisiyo mkati anatheratu. Ndikupita tinonso munafikako kamene chokaona. Ndiye timasonkhana pamene paja, anthu ambiri amabwera, pamazaza moti mpaka kachisiyo sanadzaza, mpaka matenti panja timayika matenti awiri akuluakulu kumadzazaso. Ndo anali malo amene anthu amabwera madera osiyanasiyana am'Malawi muno, onera kuchokera kumpoto, kuchokera ku chigawo chapakati, kummawa, kumwera kuno, anthu amabwera pamene paja mafuta thandizo Saturday, Sunday. Ndiye tinayambabe kumadabwa zochitika, chifukwa chimene chinachitika ndi choti amfumu amene amuzimu, a group village headman Nkata amene atisiya pano, anabwera. Okay, asanabwere, titafika titayamba kupemphera, tinaona kuti abweresedwa odwala. Ife sitimadziwa kuti ndi amfumu ayi, anabweresedwa odwala. Ndiye anatiuza kuti amfumuwa anali kuchipatala ku Queens, komano sizikutheka ya ali otupa thupi lonse, oneka kuti ndithu adwalika ko basi. Ndi azibale awo atamva zochitika pamalo paja kuti ambuye akuchita pamene paja, anthu akuchira, iwo aja anakhutisidwa mpaka kukatengako amfumu aja ndikubwera nawo pakachisi paja, moti anthu onse amene anali pamenepo ndi mboni, anabwera ali odwalika. Ndiye tidapempherera, nthawi yomwe anachiriratu, kuchiriratu nthawi yomweyo, sanapitenso kuchipatala. Zitatero anapitanso kumaka katenga chimwene awo enanso amene anadwala kwambiri, moti anali atathairatu, mimba ili yotupa. Anabwera ali ine uku kundachira, ndinawonso tiye kukachira, mpaka tinapempherera, anachira. Moti ndikunena pano ndi amphamvu. Papita nthawi imene chaka chatha, ndiye anayambanso kubweretsa anthu ena apa mtundu pawo amene amadwala, ndi anthu aja amachira ndithu. So mbiri imeneyi inapita patali. Ndi amfumu aja sitimadziwa kuti anali agule ayi, agule wankulu. Ndiye zitachitikira izi, anawuza abale awo ndi anthu ammuzi kuti, "Ah, ineyo basi ndizikapemphera kucha kwa Mbuye Yehova kucha, fa ndaona kuti ndikumene kwali kwabwera thandizo langa komanso ndi la abale yanga. Nonseni mwaona kuti munthu ndine mafa." Ana amadandaula zambiri, anatiuzapo zambiri zimene amadandaula, zimene akhala akukumana nawo mbuyomu zaka zonse zadusazo. Amadandaula ndithu zambiri, anandiuza zambirimbiri. Ndiye ananena kuti, "Ah, ineyo ndaona kuti chitetezo changa chili kuno, ifa ine ndikumene ndachira, ndiye basi Ambuye mundithandize." Ya, tinauza kuti, "Ah, kunoko kumabwera wina aliyense, mukuona amabwera zipembedzo zosiyanasiyana kumapeza thandizo. Ife wathu ndi utumiki." Ndani amba kumabwera, ndiye akubwera chonchichi, tinaona kuti adula, sakubweranso yayi. Muone kuli zii, ndi amangobwera pa nthawi choncho, akakhala abweranso pa nthawi. Ndi nthawi ina ananena kuti, "Ah, ndine anu limodzi tu, kungoti nanga sindine mfumu. Ndiye ndimafuna ndisamalira wina aliyense, koma ndinanu limodzi." Ndiye ndinati, "Aya mfumu, sadandaule, ifeyo timasamaliranso wina aliyense, bola amene akubwera kudzapeza thandizo." Ndiye kuchokera pamenepo, moti chaka chinocho, mwina chiyambire ndinaonapo kamodzi. Nthawi imene timasegulira kachisi, eh? Anabwera ndi amfumu a senior chief Kuntaja ndi amfumu a Botoman, anabwera kudzakhala nafe pamwambo umenewu. Kuyamba kwaona komalizira kuti naonapo kunali kumene koko, ni miyezi ingapo yapitayo. Kumenepo sinaonane nawonso. Ndino ife sitimafunsa, timangoti ana sinda mfumu amakhala busy. Amakhala busy. Iye amakhala busy ndizochitika, kukhalanso group nangosiya, ndi basi ife timangopitiriza kutumikira anthu kumabwera. Ndi pamazaza sono ndi COVID uja, tinakhala ngati pano tikuduladula sopano kuti tikuyikano ngati ma shift eti, ehe, kuti awa ochuluka makuti alowa nthawi yakuti, ochuluka makuti alowa nthawi yakuti, ochuluka nthawi, moti mpaka timafika madzulo, eh, maya lake lonso sandi chimodzimodzi. Ndi tinali ntchito ndithu. Ndi nchifukwa cha pa TV apa ndi pa wireless, MBC Radio 1, Zodiak, Aufulu, pamene tili paja anthu ndithu anakhutisidwa. Timati tikamayankhula anthu aja zimachitikira, matenda kumachira, ndi anthu aja anayamba kumafufuza kuti sono tingapeze bwanji, ndi amabwera kuchileka kucha. Ndi pakupita nthawi tinayamba kumva zoyankhulayankhula ta amenewa pano pasazakhalanso ya akuti sokoneza kuno, akuti chinga, tikulephera kuchita zimene tikufuna. Muona chibwerere cha amenewa, zinthu zathu sizikuyenda ya, tikanika kumasuka bwinobwino. Ndife tikuti, "Ah, ah, akukanika kumasuka bwinobwino chifukwa chani?" Muona ndi amfumu aja mbuyo ananena kuti, "Ah, Ambuye, ineyo ndili pa nkhondo, anthu ammuzimu chifukwa choti ndabwera kuno akulimbana nane." Muone, akulimbana nane, koma ineyo ndadziwa kuti anthu amadana ndi chilungamo. Muone, ndiye ndinati, "Ah, basi, zimenezo kuti ndina mfumu zisamalira." Ndiye tinapo kumamva pamene paja zoyankhulayankhula, tiku kachiso chanso ndotamanga, eh? Akuoneka bwino, malo aja asintha. Tinamba kumamva zoyankhula, anthu akamadusa munsewu muja kumalankhula zonyoza matani, moti ngakhale apolisi amachileka tapezapo ndi nkhani zingapo, akudziwa. Ndi timangokhala nawo anthu achabwino, pakakhala zothandiza akatipempha timathandiza, mukakhala zochitika mmuzi muja akatipempha timathandiza, kaya mukhala maliro oti ngakhale ampingo wina uliwonse timathandiza, eh? Kumakhala pamene paja ndi tinamba kumamva mawu, "Haya, amene wabasi ndi asataniki, amene wabasi ndi asataniki, basi amene achoka malo awo." Ndife timati, "Ah, kuti usataniki wake ndi mtundu wanji kuti anthu akamabwera kumachira, anthu akabwera mavuto awo kumatha? Ndi usataniki?" And ife sitilipirisa ndalama ina iliyonse, anthu timangoathandiza mwaulere. Ndi zili choncho, timakhala ndi ngatino mikumano eti, mwina azimayi amakhala ndi mikumano yawo. Nthawi ina abwera ndi anthu ngasi amabwera nawo ndi njala, ndi amatha kukagula zakumwa, eh? Azibambonso nthawi ina timakhala ndi mikumano yathu. Mwina mafumuso amabwera, ndiye timatha kukagula zakumwa, ndiye timagula mashopu ake akomweko. Koma nkhani imene timamva yosiyana iyi, kumene kuja komweko magazi. Zokumwa zijaso. Zona zisanthusa tsopano, sizakumwaso ya. Zakagulidwa ku shopu zija. Kushopu kwawo komweko. Ndikuti amagulisa magazi. Sekuti ndekuti basi ni magazi, nditi kuti somano Fanta wawo yemweyo, Coca-Cola wawo yemweyo, wakhalanso magazi, ndiye kuti iwowo amagulisa magazi, ife tikumagula mashopo. Sikuti tichita kubwera nazo kuchokera kwina ya, timakagula komweko kuti tichite promote anzathu eti amene ali pafupi kuno. Chifukwa mmene tabwera kuno ndoti wina alisapezeka, ndipo kuna zimatheka chifukwa akabaza amapeza ntchito, amanyamula anthu pafupi pafupi, ama minibus amakhala kunyamula anthu pafupi pafupi. Yakhala ngati tinokubwera kwa utumiki kumene kuja kwaperekanso ntchito kwa anthu, mpaka anthu umayamikira, umamva anthu akuyamikira, iyayi basi tu apa tizikutithandiza. Mpaka panayipangidwa stage, amachita kunena kuti pa Ambuye Yehova. Mwamve? Munthu akakwera, mufuna mukasike pa Ambuye Yehova, tikakusisani. Mpaka inakhazika stage kumati pa Ambuye Yehova. So zimene zija zimaoneka kuti ife timati zinthu zili bwino, koma osadziwa kuti ena sizikuwasangalatsa, ena sizikuwasangalatsa. Koma sikuti ndi onse ayi, koma ena sizimasangalatsa. Ndi namba kumagwira zija amanena mfumu zija to, ndeni mauza anthu anthu mamembala anga kuti koma malo ano tangopangira kuti tidikirirepo. Sopano tinayamba kumamva nkhani iyi, amene aja athamangisa kwatamutamu, muti kachisowa agumulirapo kuti azibwera kuno achita kuthawa. Ndi kuti achitanso kuthawa kuja pamene anthu akuti kuja akudziwa kuti tikumanga kachisi pamene paja zonse, amfumuso akumene kuja akudziwa kuti kachisi anachepa, ndipo tinawuza bwinobwino zonse, anthuso akuchita kuona ndi maso awo kuti tikumanga pamene paja. Ndiye kuti ndiye kuthawaku anthu atithamangisa kuti kachisi atigumulira ndani, kuti tachita kugumula tokha kuti tikuze? Ndipo namba anthu kumayankhula zambirimbiri, ndi tinazo kuti ndi Satana amene sakondwera ndi chimene Ambuye akuchita. Koma Ambuye amakhala Ambuye basi. Ndiyeno nkhani iyi inayamba kumapita mwambiri, koma pamene imatero pamene anthu amabwera kwambiri. So izi zachitika posachedwa pompasi. Tinamva akuyankhula pale amayi ena ake, Apafupi amaphika mowa, ndi chifukwa kuti nthawi ya mapemphero amachisegula chija kwambiri, chicho choyimba chawo chicha, ndiye sizimamveka kwathu kucha, anthu amasokonezeka. Ndiye tinakapempha kuti bwanji muzingotsitsako pang'ono choyimbachi, chifukwa nthawi yakumapemphero imativuta. Ndi osadziwanso kuti anzathunso ena amipingo ena anazadandaulapo, eh? Kaneke yokayokayo amfumunso amaziwa, anazauzapo. Ndi titatero tinapalamula, ndi anazabwera ndikutukwana pamalo pacha, tukwana ndi munawo ndi ana awo. Ndi panatuluka mawu nthawi imene amatukwana kuti panotu tizakusamusaniponi pano, ndipo musaone ngati tili tokha, tili ambiri. Ndife nkhani tinakachita ripoti ku polisi pachileka, takoma pali zotere zoterezi, apolisi mpakana zabwera, eh? Kupitanso kunyumba kwawo kuja. Ndi tinadalira kuti ananga sinkhani ili ndi apolisi, eh? Ndi basi akutithandiza. Ife kumapitiriza kupemphera, komabe zomva kumamva. Ndi posachedwa pompano ndinali ndi ulendo, ndinapita ku Zambia. Sabata yatha ndinapita ku Zambia ku misonkhano poti kuliso nthambi zathu. Ndiye ndinapita kumene kuja kundola. Ndiye ndili kumene kuja Friday usiku, Lachisanu limene usiku, ndinalandira uthenga akuti amfumu ankata amwalira. Ine kuti amadwala? Akuti ayi, samadwala, angomwalira mwadzidzidzi. Mukuona kuti angomwalira mwadzidzidzi. Akuti anapita ka kumwambo wachiliza kwina kwake, Siku limenelo anapita kumwambo wachiliza, ndiye kuchoka kumene kucha basi usiku kuyamba kudwala mpaka basi kumwalira. Ndi ine ndinati oh, kuti patenga nthawi isanaonane nawo, papita miyezi isanaonane nawo. Ndi ananena kuti akumtundu. Mamvoteti akumtundu atipempha kuti akuti utumiki wa headstone ndi umene uyendese mwambo wa maliro, chifukwa akudziwa kuti amfumu awo amapemphera kuti kumeneko, ndiponso amfumu ananeneratu kuti ine ndi wa headstone. Ndi ineyo nditamva zimenezo ndinafunsa kuti, "Ah, nanga poti ndi masiku amene sindimaona, papita nthawi itali osaona, ndiye inuyo mwasimikizadi kuti ndizoona kuti akumtundu afuna headstone?" Akuti inde, ndizoona, achita kubwera kuzapempha ndi agwirizana wonse. Ndiye ndikuti, "Ah, hey, koma mawa sipakhala mavuto, chifukwa ndinakasiya mfumu sitimaona akubwera." Ndiye ati akumtundu ananena kuti musadandaule, zonse takonza ndife, ndipo ife akumtundu ndamene timasamalira zonse, chilichonse chili m'malo mwake, tagwirizana tonse kuti muyendetse ndinu a headstone. Ndiye anthu po akuluakulu autumiki pomva zimene zija anakhutitsidwa. Nanga sanda zamakambirana nawo aliko mkuno, ine kulibeko. Anakhutitsidwa kuti, ah, basi, ndiye kuti ndi choncho, poonanso ndi mbiri ya mfumu mmene inakhalira. Ndi atandiuza ndinati, ah, chabwino, poti muli komweko muzoona mmene mutani muzichitira, eh? Muzoona mmene muzichitira, ineyo ndili kuno ndikutumikira. Ndi Friday Lachisanu limene anapitako ndikukatenga ana ndi limodzi ndi mafumu ndi amtundu kukatenga maliro kumochari, ndi autumikiwa zonse zinayenda bwino popandanso vuto lina lililonse. Zinayenda bwino popanda vuto, maliro anabwera, tinathandizira kubwera maliro aja. Ndiye madzulo ndi pamene akuti anthu anayamba kudabwa zoyankhulidwa. Mukuona kuti zoyankhulidwa ndi athu aja anayamba kumadabwa kuti, ah, ndi chani? Anthu amba kumayankhula, ayi basi, amene watithana nawo, ayi, amene watithana nawo, sangatiphere m'bale wathu. Ndi akuti okhaokha mtundu ena anazayima kuti inu zimene mukupanga izi sizabwino. Ndi basi anapeza kuti gule akubwera, nyawo zikubwera basi pamene paja. Ndi usiku pamene amachezera pamene paja, anthu amachenjeza athu aja kuti komatu pano sipali bwino. Amamva zikwanje zikunoledwa, amamva nkhwangwa zikunoledwa, kumachita kumva. Ndi anakhala mpaka mamawa. Tsono siku loti yayika maliro pamene panavuta zinthu, pamene athu aja anayamba kudabwa kuti, ah, kuti ndi chani? Tsono sigule yekha iyayi, mukuona kuti sigule yekha iyayi, pali kuchitika zambiri. Anthu akuoneka kuti ndithu agwirizana. Ndi akuti aina akenso pano enawo ngati mwana wawo ndi enawo amtundu anafika poti mpaka kuyima kunena kuti zimene mukuchita ndi pano pakhala ndewu, ife sitilola, ife tikufuna mpingo utichite zonsezi, ndeno zimene mukupangazi ife sitikugwirizana nazo, ya mukunyazisa maliro abambo athu. Zimene zinachitika zimenezo mpaka tikumva kuti mpaka akanena ku polisi kuchileka kuti kuchitika zakuti zakuti zakuti. So inakhala ngati ino gulu la pamtundu lija lagawikana. Lagawikananso, mtundu chaso nonso wagawikana. Wagawikana so pano pakati ena Iya, ife apange agule. Ena. Ena akuti autumiki. Muona tsopano ndi panakhala ngati tsopano pamene paja pakubwerano ngati kusagwirizana pakati pa mtundu okhaokha. Ndiye kusagwirizana kuja kunapangisa kuti mpaka enanso amene anali zolinga zolakwika alowererepo, Alowererepo pa chichochitika chichi. Ndiye zinthu zija zinafika kuti mpaka mafumu ali pomwepo, a senior chief kuntaja ali pomwepo, mafumu onse ali pomwepo, mpaka a MP adera limene ali pomwepo, mpaka anachita kudzudzula kuti, "Ah, akuluakulu, zimene mukupanga zisizoona iya." Mpaka oyimirira mfumu akuntaja umene anayima kuchita kunena kuti, "Iya, zimene mukuchita si umalawi umenewu. Aliyense ali ndi ufulu opembeza. Mumuzi muno mumakhala mipingo yosiyanasiyana, mumachitika maliro osiyanasiyana, ako bwanji osapasa mpata?" Ah, sitilola pamene sitilola. Ndiye mpingo uliwonse unayamba kuimba nyimbo zake zimene zinadabwisatu. Pamaliro pomwe. Pamaliro pamene paja kuti, ah, amba mipingo ingapo ikuimba nyimbo zawo. Ndikuti asono zaloweranso ku mipingo. Mukuona tsopano zachoka kugule kuja zalowerani ku mipingo. Ndi pamene anthu anayamba kudabwa kuti, ah, iya, sizili bwino. Ndiye pamamveka kuti atagula mapetulo, tiawotcha amenewa, tiawotcha. Mpaka kuti bambo wina, sindintchula zina pano, koma ku polisi ali nawo information imene anachita kuyima kuti akammenye amene amatazilalika, mpaka anthu anachita kumgwira pomwepo. Kufuna kuti amenye olalika pamaliro pomwepo. Ndiponso kulalika usiku sanalalikatu ayi, atangoti ayambe kumene sipanapite so 10 minutes yomwe anthu, oh, mpaka anazisiya zimene. Nde anakhala ngati utumiki athu aja asiya. Tsopano anthu aja atenga, maona kuti amipingo ina atenga, agule atenga, akupangira limodzi. Ndiye popita kumanda, amfumu ena ndi panali abambo enanso amene anabwera kwa gulu lathuli kuti kumanda musapite, fa kumene kukonzedwa chiwembu ndi sizikakhalako bwino, eh? Bwererani muzipita, ife tisiyeni tikachita zimenezi. Ndi a Edison aja atamva zimene zija anati, "Aya, ife tibwerere basi." Anazasiya basi mpaka maliro anakayika ndi ya anthu ena. A Edison anazabwerera, ndife a Edison akamaona ngati mmene zatere munde kuti zatani, zatha, mukuona kuti nakasife tasiya, tinasiyira, zatha, osazowa kuti anthu aja akukonzanso chiwembu, maone. Ndiye mawa lake siku lobalalika, Sande loti tsopano akubalalikapo, anadabwa kuti mamawa amene anafika kukachisi, mama ochepa anafika, anthu ochepa kwambiri. Fa anthu ambiri analasanabwere, anangobwera ndi anthu ochepa amene analawira. Gulu lonse linali sanabwere. Ndikudziwa kuti zinakhala bwino kuti anthu asabwere ambiri, chifukwa kanaka kuti mmene timakhaliramo mkati muja kuzaza ndi panja mmatenti, sizoti zikanakhala bwanji. Ndi nthawi imeneyo nkuti anangopezapo anthu ochepa kwambiri, anali abambo kaya ndi atatu kaya, ndi azimayi ndi ana. Ndi anadabwa anthu aja kuti, "Ah, kumveka phokoso, atituma, atituma, atituma." Ah, ndi atere akupeza kukubwera nyawo, zikubwera kumene kuja, nyawo zikuvina pakachisi paja, akuyima pamene paja kukachisi kumavina. Ndi aja amati, "Ah, mwina mwake akusatira nyawuzi, akusatira gule." Muone, ndi anadabwa tsopano akuti, "Atituma." So nyimbo zija sono zasintha eti, "Atituma, atituma." Ndi akuti, "Ah, atuma ndani?" Kenako akuti, "Ova achoke, ova achoke." Ndi athu aja pamene anazoti, "Eh, ndi chiwembu, sigule ya, ndi chiwembu." Ndi nthawi pang'ono anayamba kuona miyala ikuvumba, miyala kokokokoko pamene paja. Anthu aja ija ndiye zimene anapanga anthu aja amene ochepa aja, nakasana kuti ife tilipo ochepa. Enawo anathawa, anakwanisa kuthawa, koma ena amene ali mkati, ana ndi azimayi asanango, amene abambo anali pamene pana kuti ite ndikuzisekera mkati, amaona ngati, ah, ndiye kuti mwina zingothera panja pomwepo. Zingothera pamiyala. Zithera pamiyala pomwepo, osaza kuti anthu aja akonza kuti agumule kachisi. Famati, "Ah, ife tikufuna sono tichite za kachisi." Mukuona, tichite za kachisi. Ndi anayamba anabwera basi, miyala ija agendagenda. Wina mmodzi, bambo amene ali pamenepoyo, anazangenda ndithu magazi fa, ndi anathawa. Tsopano abwera ndi pakachisi paja, ndi ayambano tsopano kuphwanya mawindo, kuphwanya mawindo, kuyamba kuphwanya ziseko zija, kumenya, phwasula ziseko, maglasi onse kuswayiswa, ndi anthu ali mkati. Ndi zimene anapanga amene anali mkati mwa anyamata ochepa anaona kuti apa pazavuta, nanga anawa achite kufa tikuwaona, eh? Munayi agogo ena ake, agogo ndithu okanika kuyenda, titi amene wandiye tipange nawo bwanji? Ndi anapita ku kachipinda kumene azimayi amatonthozera ana akamalira, eh? Anapita kumeneko ndikukabola ceiling, kuchosa ceiling, kuti amwina anthu atayike mu ceiling, mwamve kuti tayike mu ceiling, miyala isamapezi, chifukwa anapeza kuti panja paja nanga panapangidwa matenti, atakonza katamanga matenti. Ndi anapeza kuti anthu aja achosa matenti aja, mwamve, achosa zimene, atenga zitsulo zija, akuphwasulira maglasi aja, kuswa maglasi. Kuchotsa mawindo aja kuti ayi, tifuna tifuna tsopano tifike mkati. Tifike mkati. Ndi anthu amene anali kuja kuchipinda kujaja, ana aja anapeza kuti aja ali panja, zitsulo aja atenga zitsulo zija kuphwasula mawindo aja, ndi kumajogoda ndi zitsulo zija mkati muja, kumajogoda anthu aja ndi zitsulo zija mkati muja. Ndi pamene anthu aja amati, "Ayi, apa pasizili bwino." Ndi anyamata aja ndikuwathawisira anthu. Ndi anamva maonera kuti, "Ah, basi titenthenso pano kachisi." Ndi aja kuti, "Ei," ndiye kuti anawa mwambamu afera momwemo. Ndi anyamata aja analimba mtima ndikukwera kumasisa ana aja, kuasisa ndi azimayi amene anakhala mmenemo. Ndi anapempha anthu aja kuti, "Bwanji mulole tituluke ndi anawa, tituluke, mutipase mpata tituluke ndi anawa ndi azimayiwa." Moti agogo anachita kuabereka, amayikanika ndi kuyenda komwe. Kubereka ndi anyamata omwe amene anali nawo. Amenewo, muone nyamata winayo amenya ndi hamala munthitimu. Oti anavulala ndithu, koma anakwanisabe kubereka ana aja ndikutenga ena aja ndikutuluka panja aja. "Ah, chabwino, tulukani, tulukani." Koma osangoti angotuluka ya, tiye azituluka kumukwamenya moti azimayi, ana anamenyedwa amene analipo ochepawo. Ndi magalimoto amene amabwera sopano kuti anthu achakubwera ano ku service sopano, amauzidwa kuti kuno sikuli bwino, kuno sikuli bwino, sikuli bwino. Ndi amayima kunjira. Ndi nthawi pang'ono anapeza kuti atenga zimatenti zija, akaveka galimoto imene inali pamene popo ya Captain Messi amene anafika moya, amene amalumikiza zida ndi Twitter, poti timalumikiza anthu akunja kumaonera mipingo ili kunja, magulu ali kunja kumasatira. Ndi amapanga zimenezo ndiwo, ndi amafulumira kulumikiza zimene zija. Ndi anapezana ndi zimene zija, ndi waja anathawa kabisala mtoilet, muchimbuzi, bisala mmene mucha chimbuzi chapanja. Ndi zimamveka zoti, "Ah, galimoto yake ya Overton ndi imene lero tinchosa maso basi, tinchosa maso." Tinamuona ife kumaliro kuja, ama ndi amene anayima kumalalika kumene kuja pamene lero ndi ku Zambia. Ndikuti amene analalika adali amene wa amene amasuntha, amene adali atakabisala mchimbuzi? Ayi. Galimoto adalione imene? Anali ena amene anakalalika kuja, anali ena ndima akaputeni Ngwira akuluchenza ndi amene anabwera kuzalalikira. So ndo awa amisiwa anafulumira, amabwera ndi galimoto ya Ford Ranger yabwino. I think anthu adakuona galimoto yali galimoto iyi. Ah, muona, ndiye kusonyeza kuti ndithu kunabwera anthu ena amene sakuchirekako. Mwamve? Amene sakuchirekako, ndiye kuti anthu samadiziwa. Muone, ha, galimoto yake ndi imeneyi, ndiye kuti ali umu muchipindamo. Ndiye amagumula chipinda chicha kuti andipeze mmene muchi. Ndiye pali wina mmodzi amene amagwira ntchito pamene pali ana ataoneza kuti anakazisekera muchipinda mucha, Ndi ataona kuti anthu aja agumula, akugumula, ndi anati, "Akuluakulu, ineyo mundilole ndituluke, mulole ndituluke." "Hayi, kundi siwe, haya, samene." Ndi anamulola kutuluka akummenya moti anathawa. Ndi zimene zizi ndi information imene inapasidwa. Ndi ana ndi ali ntoi, ali mchimbuzi mucha, amisi aja analemba message, uthenga, kundilembera, "Ambuye, kunoko ndili mtoilet, ndikumbukireni, sizili bwino." Moti galimoto yanga ayitentha komanso amba kutentha kachisi. Ndene ndati, "Msadandaule." Ndine nthawi yomweyo ndinatenga foni kwayimbira amfumu akuntaja, "Anthu anu akupanga izi mmuzimu." Akuti, "Aa, zikuchitika zimenezo?" "Aya, ndayimbira polisi." Ndi anadzayimbira polisi, komanso anatandi kuthamanganso ndikupita ku polisi komweko. Anakafika ku polisi kuja, anatenga polisi amene analipo aja ndikuthamanga kubwera, anapeza gulu lija lili mkati, Gulu lija lili mkati, akuimba nyimbo, akutentha. Ndi nthawi imene ndimayankhula nawo, ndimachita kumva kwauza polisi aja, "Taomberani mmwamba, omberani mmwamba, anthu athawe." Muone, ndi apolisi aja basi, mapolisi amatiye gasi kumaombera. Ndi anakhala ngati no gulu lija latani, labalalika, komano kachisi wapya, galimoto lija layaka, Ndi ndinawuza kuti mulowe toilet, chimbuzi chakuti chakuti, muli anthu abisala mmenemo, achonde athandizeni. Ndi analowa mmene muja ndikukatenga anthu aja, kupitanso chimbuzi china cha azimayi ndikukatengamonso anthu ndikuwathawisa, Chisomo chimene chinachitika ndi chimenecho, kuti sitinaluzepo moyo wina uliwonse, koma pakanafa anthu zoti si panonso pano timakamba zina, Pano tikanakhala tikukakamba zina. Ndi timafuna kuti nkhani imeneyi muione kuti inayambira pati, komanso apa pati. Ndiye mukamafunsa muja kuti kodi tamva zachitika kumene, chinachitika ndi chani, ndi nkhani yayitali. Koma ifeyo taona kuti kwa ngati ine Ambuye Yehova ndaona kuti sigule ekhayo yayi, sigule ekhayo, komanso pali ena amene analowerera kufuna kugwiritsa ntchito guleyo. Sigule ekhayo, guleyo anachita kugwiritsidwa ntchito. Ndi mwachidule ndimafuna ndingonena kuona, koma tipitirizabe kuyankhula chifukwa apapa ndinawuza anthu aja kuti pitani mukachirepo. Apolisi anazabwera, anapezanso kuti galimoto ya azino chivi kuntaja ayigenda, mpaka mfumu ajaso agenda, muti anachita kuchoka chothawa. Muona, anachita kuchoka chothawa. Ndiyeni pamene no apolisi ena amadzabwera ndi ena atola nkhani pamene paja kuona kuti ya akuluakulu, olo kuti anthu mwasiyana maganizo mpaka kutentha chonchi. Kachisi chonchi ife zimene sinazionepo. Ah, izi ndi zina izi, anthu akuno atani, chachitikira ndi chani? Ndiye pamapeza kuti muzi wa muchigulu mmakhala zoyankhula zambirimbiri, muona ndi ena pamene paja akupanga ma voice note eti kaya chija zoyankhula ndikumatumizira anzawo zija, moti alipo wina amene anapanga ndithu, bambo wina ali kani mbusa kaya wa mpingo wanji, ndi amene amachita kunena kuti kuno kwavuta, uja amazitchera kuti ndi Mulungu muthupi uja, amene uja kunoko kachisi ake akuyaka, moti pano anthu alusa, ndiye sitikuziwa kazi Overton Makuta zinthera bwanji, si Mulungu iyayi, pano pa kunokoza theka, kunokoza theka. Ndimafuna ndikuwuzeni zimenezo zatheka, tagwira ntchito kuno, ntchito yagwirika kuno, moti pano pati kunena pano kachisi ake usi okhaokha. Akuti anthu ake wina amayankhula pamaliropo kuti mmene zateremu basi pafaso wina pano, muona pafaso wina pano. Ndiye akuti pamaliro ulo munthu wopanda nzeru pamaliro azikanena zimenezo, muona. Ndi zimenezo wapeza kuti anthu aja apezerapo mpata, adani aja ayamba kumayankhula zinthu zimene iwo akufuna kuti ayankhule, koma chilungamo chake ndi chimene apolisi anachiona, imenenso atola nkhani anabwera kuzaona, anaona kuti aya izizi ndi upandu, mona sigule uyu yayi, uwu ndi upandu, izizi zinali zokonzekera, izi ndi upandu ndithu. Ndiye ineyo atandiuza zimene zija, popeza ndinali utumiki ndi wa maiko ambiri, ndinati aya zizachitika ku Malawi komanso kuchileka, koma ku Malawi kuchaso kuli maboma ambirimbiri, ndi mwina monse sikuti anthu ali bwinobwino, izakuchitika kuchileka, ndiye mpaka ena avutike ndilephere kuwatumikira chifukwa chakuchileka, aya. Ndiye ndimatumikira ndili ku Zambia, Ndimatumikira ndili ku Zambia kuja, anthu anali connected ama screen, Twitter timapangira kuti ku Zambia kuja, mpaka kunachitika za zikulu, anthu osayenda kumayenda. So Ambuye Yehova, nyengo imene yakuchitikirani moyo mwanu inu ndi Ambuye Yehova, pamenepa anthu akupangani tingati akupangani chiwembu. Chiwembu. Akupangani chipongwe, zimene zizi nkuzitenga bwanji? Komanso kodi kwa onse amene amatsatira Ambuye Yehova, amene mwina amangomvako chiphunzitso chawo, pa aphunzirepo chani mumene nthawi imeneyi mukuyitengera, ndi pamene chomwe chitakhala chikupita kusogolo ngati Ambuye Yehova zinthu ziyende bwanji pa nthawi imeneyi? Ndisiyeso kuti yankhulani ndithu Amalawi. Ndikuthokozeni nonse Amalawi akufuna kwabwino, ambiri mukutiyimbira mafoni kumapepesa, kumanena kuti zimene zachitikazi si umunthu ayi, anthu amene wakuoneka kuti mtima wa umunthu alibe, ndiye Ambuye Yehova ife tinanu limodzi. Ngakhale za mipingotu, ngakhale mipingo yosiyanasiyana kuchita kunena kuti ayi ayi, this is too much, ndi mpaka kungoti kusiyanako kuti anthu sakugwirizana nacho chinthu mpaka kwapanga chotere. Kuli malo ambirimbiri ngati ku polisi, kuli malo ambirimbiri kumene angathe ngati pali ndi vuto akanatha kukadandaula kumeneko, koma angozitengera lamulo m'manja mwawo. Ndeni mafuna ndikuwuzeni Amalawi ndi nonse amene mumasatira programu yathuyi komanso ndi mapulogalamu a wireless kuti ineyo umboni wonse ulipo, komanso china chilichonse apolisi akutithandiza. Ndiyamikira apolisi kwambiri, akugwira ntchito yabwino. Apolisi Malawi yonse ino akugwira ntchito yabwino, chifukwa izi zachitikira kuchileka, zachitikira kuchileka, koma Malawi ndi wamkulu. Anthu akugawana zinthu zabodza cholinga choti enanso madera enawo azidana ndi utumiki kuchokera kuchilekako. Anthu akuchileka kumatumiza zoyankhula zabodza. Ndili ndi umboni wina umene wachitika kuthyolo, kumene ena kuthyoloko amanena kuti "Ii, ukutu utumiki wa Ambuye Yehova uja basi kachisu chawocha, ndiye kunonso kuthyolo musangokhala iya." So iye ndiaona kuti aboma anakatithandiza monga amene akutithandiziramu fa chinthu ichichi chikukhudza dziko lonse komanso chikukhudza chitetezo cha dziko. Fa nanga ngati zili chonchi mmene awotchera kumene kucha, ndiye zikachichitike malo ambiri, muganiza kuti Malawi akhala bwanji? Ndiyeneyo kwanga ndikupempha boma, ngakhale likutithandiza kale. Apolisi ndi ena onse akutithandiza kale, akugwira ntchito yabwino, aboma akugwira ntchito yabwino, koma ndimafuna ndipemphe kuti tonse ndi Amalawi, ndife nzika za Malawi. Izi aboma alowererepo chifukwa ife ndi anthu awo. Amene wawa ali mu Headstone, ena ambiriwa ndi abale anu, ambiriwa ndi azichemwali anu, ena awaso ndi ana anu. Simungakondwere kuti anthu ena azazunzayi. Ndi ineyo kwanga ndikupempha kuboma kuti aboma tithandizeni, koma ndiyamike kwambiri kuti aboma alowererapo mwachangu, koma mapempha kuti achite mochuluka chifukwa anthu amagawana zinthu zonyasa. Ndikunenera izi chifukwa choti kuThyolo ndalandira ripoti kuti azimayi ena kumeneko amafalisa kuti o kuchileka akuti atagumula mu ofesi ya Ambuye Yehova apezamo munthu wokufa, munthu wokufa ali mmenemo atagumula. Ndiye anthu amadabwa kuti "Ah, tinu mmene zilili kuchilekako ampeze munthu wokufa." Si akanakhala kuti anthu ajambula jambula ngati amajambula chali kachisi akupsa, amajambula chilichonse, ndi akalephera kujambula munthu wokufa? Ndiye timafuna muone mabodza ngati amenewo atha kupangisa dziko kukhala pa mavuto, atha kupangisa chitetezo cha dziko kukhala pa mavuto. Ndiye timafuna aboma chonde mutithandize. Ifeyo ndife anthu okonda mtendere kwambiri, timakhalira limodzi ndi mipingo ina iliyonse, timathandiza anthu ochokera mipingo ina iliyonse, kwachira anthu mosayang'ana mpingo, mosayang'ana chipembedzo. Ife ndi utumiki, timagwira ntchito ndi wina aliyense. Koma amene akuchita zimeneziwo ndi anthu ena amene mwina mmitima mwawo munangokhala jealous, ali ndi zolinga za upandu. Awa si anthu amba, ndi aupandu. Ndiye ikakhala nkhani yoteyi ife tikuyisiya m'manja mapolisi, ndipo tasiyira apolisi agwire ntchito yomwe ukadaulo. Koma ndimafuna ndikupempheni nonse amene mmasatira utumiki wa Headstone kulikonse kumene muli kuti ayi, musadandaule. Choonadi ndi choonadi ndipo chilungamo chimakhala chilungamo. Ndi ayamikire kwambiri a Zodiak, awa inu a Zodiak, a TV ndi a wireless, komanso a MBC, komanso ndi a Times ndi ma media houses ambiri amene mwachita ripoti zenizeni. Simuna chifukwa munafikapo pamalopo, munaona, mwachita ripoti zimene mwaziona, koma ena akungolemba zimene sanazione. Ndiye ndifuna ndikuyamikeni kwambiri, mwathandiza dziko la Malawi ndipo pitirizani kuthandiza dziko la Malawi. A inuyo a nyumba zofalitsa nkhani, ena amandiyimbira foni ndili komweko: "Ambuye, tamva izi, tikumva chisoni, chachitika ndi chani?" Ine ndikumata ndikumalongosolera. Anthu ambiri zakhuza kwambiri moti umati ukuti ukamayang'ana kuti ah, koma ndi Malawi yemweyi, ndi Malawi yemweyi akuchitika zimenezi, kukhala ngati kapena kulotatu, ndi dziko lomwe la Malawi mukuchitika zinthu zoterezi. Soona musayiwala Malawi kuti zimene zatere chonchino sikuti nkhani yangothera pompano, yakafikanso mayiko akunja. Mukupereka mbiri yoyipa ku dziko la Malawi, mukuopseza anthu ena amene akanabwera kuti achite invest, akuti ngati aotcha kachisi ndiso pano ifeyo tikati tikasegule mabizinesi athu kumene kuti satitenthera, satentha. So zimene zikuti tu zangokhudza Headstone yokha ya, zimene zikukhuza wina aliyense ndipo zikukhuzanso dziko. Ndi kwanga kupempha komanso kupempha boma komanso kupempha apolisi kuti apitirize kuteteza, kuyika chitetezo. Ife ndi anthu okonda mtendere, tumwe timakhala bwino ndi wina aliyense. Inu ndinu mboni, sitinabwezere pa nkhani yachitikayi, sitinabwezere. Tilipo ambiri, anthu ambiri amandiyimbira mafoni kuchokera maboma onse kuti bwanji tingokwera magalimoto tibwere kumeneko, bwanji tingokwera malole tibwere kumeneko. Ndeni mati iya, iya, musatero, ife utumiki wathu ndi wamtendere, sitimafuna zimenezo ayi, timafuna kuchita ndi wina aliyense. Ndi ndimafuna ndikupempheni nonse amene mmasatira Headstone pa wireless, pa TV, komanso ndi nonse amene mumabwera kuti ayi, dekhani, nkhani ili m'manja mwa apolisi ndipo akugwira ntchito. Aboma akutithandiza, akusatira china chilichonse chimene amatha kuchita mwa ukadaulo wawo, ndi akaswiri, amadziwa kugwira ntchito. Ndi dekhani kulikonse kumene muliko, musadandaule ayi. Mukaona kuti pali china chilichonse, ena akuyankhula zina, kachitani ripoti ku polisi nthawi yomweyo, kachitani ripoti ku polisi, apolisi. Akuthandiza. Ndiye ndimafuna nonse amene mumasatira utumikiwo kapena mumasatira program ya restoration, tayi ineyo ndimafuna ndikupempheni kuti dekhani, dekhani, chifukwa nanunso ndi anthu, zimapweteka, koma dekhani. Ngakhale ndi mafumu ochokera madera ena ndina akutiimbira mafoni kuti ayaya, zimenezo si zabwino zimenezi. Ambuye mwalakwa chani? Ambuye mwalakwa chani? Mmene mmathandizira muja, mmene mwathandizira anthu, mwalakwa chani? Mafumu ndi mafumu ena atu ochokera madera ena ndi ena kuti uzi kutiimbira mafoni. Ndi zimene zine ndiyamikire kuti nonse amene mukukhala nafe kumbuyo, mukuti khala nafe nthawi yovuta ngati imeneyi. Koma ndimafuna ndinene kuti musadandaule, Ambuye ndi wamoyo. Komanso ndimafuna muone kuti pakumveka, pamamveka mawu pamenepo, pamamveka mawu omanena kuti tsono iye ngati mlengi ali mwa iye, bwanji nanga kachisi wake tatentha? Ngati mlengi ali mwa iye, yedu ndi Mulungu, bwanji sana mpulumuse kachisi wake? Tamtentha bwanji? Ndi kuti anthu akubwereza zomwe zichaso zimene anthu anayankhulira Yesu kwa Ayuda kuti ngati uli mwana wa Mulungu, zipulumuse. Ndi kuti mizimu iyi mukuyionanso pano, ndi kuti mlengi tu ali apa, komanso mzimu wa Satana ujaso ali apa. Maneno wa mukutha kuwaona kuti si maneno wamba iya, ananenedwaponso nthawi ija akumuchita chipongwe Mulungu wawo yemwe: ngati uli mwana wa Mulungu, zipulumuse; ngati uli Mulungu, zipulumuse. Kumamenya makofi, basi sanazipulumuse, osaza kuti Ambuye anali ndi cholinga. Sikuti Ambuye sakanatha kuchita, koma amalola chilichonse kuti chichitike ndi cholinga. Ndiye ili likhale phunziro ku mtundu wa Malawi. Ife ndi anthu okonda mtendere. Amalawi ndife anthu okonda mtendere, ndipo timanena kuti ndi dziko loopa Mulungu, ndipo ndizoona. Ndiye tiyeni zimenezi tizionesere. Inu mufuna timawerenga pano, taonerapo nkhani zimene zinachitika ngati ku Rwanda, kuti anthu kutaya miyoyo. Nkhani yake inayamba ngati chonchi, nkhani yake inayamba ngati chonchi, kusiyana basi zikhulupiriro, kusiyana. Ifeyo kunoku ku Malawi, ngakhale timasiyana zikhulupiriro ndi zipembedzo, koma tonse ndi amodzi, timakhalirana bwino. Ndiye zimenezi ena, anthu ena ochepa osalikonda dziko lawo, osalikonda dziko la Malawi, asaononge ayi, asaononge. Nene kukhulupirira kuti ambiri a Malawi simungakondwere ndi zimenezi. Ambiri mwaonesa kale kuti simukukondwa, simukukondwa pang'ono. Ndi musalole kuti anthu ochepa oterewa akabwerese chisokonezo mu dziko lonse la Malawi, ayi, musalole. Inuyo madera anu ndi madera anu, inu si dera lanulo sichileka ya. Izi zachitikira kuchileka, inu kwanuko onera kuti ife zimenezi kwathu kuno ayi, sitifuna. Ife kwathu kuno ndi kwamtendere, sikwaziwawa, timakhala bwinobwino ife. Ndi ndipemphenso anthu onse akuchileka, ndinu anthu abwino, musalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena azolinga zolakwika. Ndinu anthu abwino, ndimakuziwani, takhala nanu. Musagwiritsidwe ntchito ndi anthu ena azolinga zolakwika, chifukwa anthu ena azolinga zolakwika afuna akugwiritseni ntchito ali kumbuyo kwanuko, kuti inu basi angokupangani ngati zishango zawo, basi iwo aja azipanga zofuna zawo mkatimo. Chifukwa zimene zachitika zija sizinaneneka kuchitika ndi anthu akuchileka. Chinthuchi zachitika zinthu zoopsa, sizinene kuchitika ndi anthu akuchileka. Ndiye ndikupempha anthu akuchileka, chonde, inu ndi anthu okonda mtendere, musalole ena agwiritseni ntchito anthu azolinga zolakwika. Ndi mwakupempha kwanga nonse amene mumasatira utumiki, komanso ndi ena nonse Amalawi, ife ndi dziko lokonda mtendere, tisunge mtendere. Ndipo m'Malawi muno ndimafuna ndinene ichi: boma linayika malamulo oti aliyense ali ndi ufulu opembedza mmene akufunira. Komano timafuna tione apa, sikuti tu maboza watu apangiridwa ku Headstone kokha tu yani. Taonanso amipingo, atsogoleri amipingo ina ndi ina akunamiziridwa ma social media, akupekeredwa nkhani zoti sanachite. Ndiye izi zachitikira kwa ine Ambuye Yehova, komatu mawa ndinu, ndinu. Taonanso atsogoleri amipingo zikukuchitikirani, akukuyipisirani mbiri. Fa kuyipisa mbiri ya munthu wina, kumpekera nkhani zoyipa, ndi mulandu waukulu. Mwina anthu akungochita sakudziwa. Ndi mulandu waukulu, umaoneka ngati wachenjera lero, komatu lamulo lili ndi mkono wautali. Lamulo lili ndi mkono wautali, limakafika kutali ndi kukagwira ntchito. Musaone ngati kalenge mwatero munde kuti abasi mwaligonjetsa lamulo la Malawi. Boma limakaniza kutengera lamulo m'manja mwanu. Ngati pali mwaona kusagwirizana kulikonse, tapitani mukadandaule ku boma, tapitani mukadandaule kwa amene mukukuli mafumu amene angathe kukuthandizani. Koma zonsezo sizinachitike. Umangomva anthu akuyankhula okha, ati thana nawo amenewo, ati tenthapo chimenechi, ati tenthapo chimenechi. Zimenezo sizabwino, sizabwino. Sitifuna kuti Malawi akhale patsoka. Takumana ndi mavuto kale, nthawi yoti Ambuye atithandize. Sitifuna anthu ena alipase dziko la Malawi masoka. Ndi dziko loti Ambuye anene kalidalisenso pano. So kulikonse kumene muli Amalawi, inu ndi anthu abwino, ndinu anthu okonda mtendere. Musalole anthu ena azolinga zolakwika akugwiriseni ntchito. Ndipo ndikuyamika kwambiri kuti Amalawi ambiri nu, Amalawi ambiri mukuti ayi, mwakana zimenezi, mwakana kuti ayi, ife sitingalole zimenezo, sitingalole zimenezi, zimene usuwu Malawi ya umene usuwu Malawi. Ndiye ndimafuna ndingokuya ndiyamikire kamozinso apolisi akugwira ntchito, ndiyamikire aboma, ndife ana anu, simunatitaye ayi, tikufuna tikuthokozeni. Pitirizani, pitirizani, chifukwa zimene zatichitikira ife a Headstone, mpingo wa Headstone, utumiki wa Headstone, zingachitikirenso ena. Ndiye zimenezi sitikufuna kuti zitero m'Malawi muno. Malawi ndi dziko labwino, lipitirire kukhala dziko la mtendere. Ndi nonse amene mumasatira utumiki wa Headstone, utumiki ulipo ndipo upitirire kukhalapo. Tikuyamikeni nonse amene mumatithandizira, nonse amene mumaupempherera utumikiwu, nonse amene mumaufunira zabwino, tikuyamikireni. Pitirizani kutero. Izi zitha zongodusamo, koma ndimafuna ndinene kuti hayi, Satana asachite kulowererapo motero. Fa achuluka ndi maboza, ndi anthu amatenga boza kwambiri kusiya chilungamo. Taganizani inu, MBC yachita kunena bwinobwino pa nkhani zonse, Zodiak yachita kunena bwinobwino pa nkhani zake zonse, Times yachita kunena bwinobwino pa nkhani, ma media houses achita kunena bwinobwino, koma anthu umasiya zimenezo kumakakhulupirira wina wake amene akungoyankhula mwa iye yekha, akungoyankhula mwa iye yekha ndikuzijambula ndikutumiza chimene chicha ndikumatumiza anthu kumati hayi, tamveni, tamveni, tamveni. Koma mawailesi atanena bwinobwino. Aya, Amalawi, lisakhale dziko lodalira bodza ayi, likhale dziko lodalira chilungamo, dziko lodalira mtendere. Musalole bodza kuti ligonjese chilungamo, ligonjese mtendere umene tili nawo, zimene sizingatheke. Ndi ngati na Ambuye Yehova mwinake wa utumiki wa Headstone, ndimafuna ndikuthokozeni nonse Amalawi madera ambiri onse a dziko la Malawi kuti mwakhala bata ndipo pitirizani kukhala bata. Lamulo ndi la mphamvu, palibe munthu wamphamvu kapena wamkulu kuposa lamulo. Lamulo ndi lalikulu kuposa munthu wina aliyense. Ndiye tisachite kupanga dala, kuphwanya dala lamulo. Umaoneka ochenjera lero, anthu amangokuyang'ana, koma mawa uzalipira, muzalipira. Fa lamulo silimatopa, lamulo silitenga kuti papita zaka zingati, lamulo limakhala lamulo. Ndiye ife ndi nzika za Malawi, tili ndi ufulu kupembeza mwa ufulu mmene boma linakhazikitsira. Ndimafuna nonse amipingo ndi nonse amagulu osiyanasiyana kuti tikakhala nkhani yotere, tiyeni tikhalire limodzi, tiyeni tizuzule zimenezi, tiyeni tisagwirizane ndi zimenezi. Famawa ndi inu, inunso ndi Amalawi muli muno. Adaninso azazuka amene sakufunirani zabwino kuyamba sochitani chipongwe. Ndiye tisafike poteropo, tiyeni tikonde dziko lathu. Ine ngati Ambuye ndikuyamikira kwambiri, ndikuyamikira kwambiri. Ndimafunira bwino a president zabwino zonse, ndikulifunira boma lawo zabwino zonse. Fa ndi president okonda mtendere, ndi a president amene safuna kuti mukhale ziwawa m'Malawi mu dziko lawo, safuna kuti dziko lawo lizitchuka ndi mbiri zoyipa. Ndayamikira president. Mulengi mwini zonse. Chauta amene amasamalira chilichonse adalise a President, komanso adalise boma, adalise onse apolisi, adalise onse army, adalise onse azamalamulo, adalise mipingo yonse, adalise Mmalawi wina aliyense, chifukwa chimenecho ndiye cholinga cha Ambuye. Ndiye ineyo kwanga ndikuthokoza, kwathokoza President, ndithokozenso Achewa Heritage, bungwe la Achewa limene limayang'anira za gule m'Malawi muno, kuti atithandiza kwambiri. Anakhala pansi ndikukambirana, poona ndi zimene anthu amgwirisira gule ntchito gule kuchileka, anaona kuti ayi, izi sizoona. Gule sotchuka ndi mbiri zoyipayi. Gule ndi chikhalidwe chimene aliyense ayenereka anyadirepo. Sono gule si zoti azizunza anthu, azikatentha makachisi, si gule ameneyo, si chikhalidwe cha gule ayi. Ndi bungwe la Achewa lalowererapo kuti ayi, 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 Achewa akana zimenezi, anoti zachitika kuchileka zisatikhuze ife. Ife Achewa ndi anthu okonda mtendere, zisatikhuze zimenezi. Ndiye mpaka mwaona paja alengeza kuti ayi, gule abwe akhale kudambwe, asapezeka kuyendayenda. Ife anthu ena amangogwiritsa ntchito guleyo munjira zolakwika. Pali anthu ena ndithu amangobisaliramo kuguleko kumachita zawo zolakwika ndikumanamizira gule. Ndi timafuna ti athokozenso abungwe limene lili Achewa kuti inu ndinu Amalawi idi, ndinu ndi Amalawi, ndipo pitirizani kukhala Amalawi abwino. Ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri pa zimene mwachitazi. Pitirizani kumeneko ndi kumanga Malawi kumeneko. Anthu mutha kusiyana mitundu, mutha kusiyana zikhalidwe, mutha kusiyana zipembedzo, koma zikatero sikuti zikupangani kukhala anthu aziko lina. Ndinu Amalawi nonse, ndi amodzi basi. Chimene chimapanga Malawi ndi chimene chocho, kukhala zipembedzo zosiyanasiyana. Chimapanga kukhala Malawi mmodzi ndi chimenecho, kukhala mipingo yosiyanasiyana, kukhala zikhalidwe zosiyanasiyana, kukhala mitundu yosiyanasiyana. Zimenezo zimene zimapanga Malawi. So Amalawi timanyadira zimenezi. Ndiye ngati Ambuye ndikuyankhula nanu motero, chonde pitirizani kukhala abata. Tiyamikenso asilikali onse, pitirizani kugwira ntchito. Malawi uyu Mlenga mankonda, Ambuye mankonda, ndipo ngakhale Satana atatani sangagonjese Malawi ayi. Ndi dziko labwino limene Mlenga amalikonda kwambiri, ni la mbiri yabwino, mbiri imene ipitirira. Muziwe kuti pamene pali chabwino Satana samakondwera nazo, pamene pali chabwino Satana sakondwera. Ndiye mumadziwa paja kuti Satana nayenso amagwiritsa ntchito anthu, amagwiritsa ntchito anthu. Koma chonde, inu akufuna kwabwino, inu Amalawi abwino, ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri, komanso ndithokoze boma, ndithokoze a President, ndithokoze onse azipani zosiyanasiyana, komanso onse ogwira ntchito mboma ndi nonse Amalawi. Mafuna ndikuthokozeni, komanso ndithokoze atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, ndithokoze a mipingo yosiyanasiyana. Tonse ndi Amalawi, tikhalire bwino limodzi. Ndikufunirani zabwino zonse. Mlengi mwini zonse, Ambuye amene amakukondani kwambiri, apitirize kudalitsani komanso apitirize kudalitsa Malawi. Over.